Tunia sanggamte an nekpih U Zam. Amah panlakna an nek khopna kinei ahi a. Hiai ah an nekpih ding a sapa om U Zam, Zamnou. Nu Neu, ka nu Neu, tanu lianpen leh a tate lak a lianpen ahi. Hiai naupangte a ne pawl bang leng om man ta dan uh ahi. Hiai ah Nu Nun kha kiphin lai tak ahi. Nu Nun kha kiphin lai tak ahi. Hiai kha U Kap ahi a, tunia an nek khopna hon saitu ahi. Hiai ah kha Nu Ngai. Nu Ngai bang leng, amau ziak a an kine khawm hi deuh ahi, amah Chennai a om ahi a. Pu Siampau Gosiam naunu ahi a, Pu Khansong tanu ahi. Hiai kha Zoe ahi a, tuni a om a nop louh ziakin a. A om a nop louh ziakin kha. Lupna tung a man an na ne di chin a, a nun kha va pia hi ve. Phone kha khe man kei U Zamnou in leh tuni na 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 chu. Amau kha Shillong a om ahi ua. Tutung a Pu Siam lawinu, Pi Siam omlouhna toh kisai a hon zui ahi. Uinou leh an nek sawm e. Pu Pu hiai kha ka pa hi. An di goi. Ngasa toh aksa duh zawkzawk nek di mai dan ei ve. Niang nar deuh a nek di. An nekna kipan ta e. Hiai nu Ngai Ngai piai leh ka nu Niangvung min phuai hia. Niangvung. Ka nu phuah Niangvung, Vung Khan Ngai ahi. Hiai pen ahihleh, hiai pen ahihleh ka nu Neu ta. U Zam Zamnou ahi a, kei U Zam toh a tap kibang ahi a. Zen Zam, Zam Ngai Ching. Zam Za Ching. Gen khia lai e, Zam Za Ching. U Zam, U Zam ngen a kichi leh, a min tawn bang gen khia khai hi. Aman leh, an la ta leh. Ai, ya, ya, ka na Vung Vung in leh, an ziar tai, tu na. Dei, dei, lak di mai. Ka zi leh na um man ka chi maw. Hong kizom deuh e na ke. Thang, thang. A la scooty lam, om e.